Ginhiwat ang ika-67 nga kaadlawan ni late Governor Evelio B. Javier sa anang mismo natawhan. Gintabungan dya kang mga opisyales sa probinsya nga ginpangunahan ka anang bugto nga si Congressman Exequiel Javier, gin-imawan man ni Governor Salvacion Perez, Vice Governor Rhodora Cadiao. Ang sangka adlaw nga selebrasyon kon sa diin natawo si late Governor Evelio Javier sa Barangay Lanag kag ginatawag kadya nga Barangay Evelio B. Javier sa banwa kang Hamtic. Ginpatigayon ang santos nga misa kag ginsundan dya kang paghalad kang bulak sa anang rebulto. Sa tion kang selebrasyon, ginpatigayon ni Congressman Exequiel Javier buksan ang proyekto nga barangay site kon sa diin napahamtang ang barangay hall kag barangay daycare center. Pasalamat ta sa atun Mahal nga Ako nga gintugroan kita kay the late Governor Javier, okay? Nga matawo dya sa Antique, kag dya sa Barangay Evelio Javier man, okay? Ginpangaran natun sa, ano, in honor of him. Kag rudya kami karon, naga-cut ako ribbon kang barangay site, gintugro kauna kang gobernador pa ko. Kag ti rudya man ang provincial government. Ti kahiwat pa sa nag-anda nga programa. So, mayad man dya, nadumduman man nanda ang akun nga nagtaliwan nga bugto, the late Governor Javier, no? Who sacrificed his life, no? Para nga magtugro kang ehemplo sa atun nga mga officials dya sa Antique, nga ang public service, bukut it self-service. Nalipay man ang mga pumuluyo bangud sa ginpangtugro nga bag kag libro ni Governor Salvacion Perez kag ni Vice Governor Rhodora Cadiao. Siguro amo run dya ang isara ka mga inadlaw nga i-reflect natun ang handumanan kanatun kang atun pinalangga nga baganihan, ang pag-ugyon, pagbinurigay, kag pag-irimaway. Kapin pa gid sa mga panahon nga amo dya nga duro atun mga problema, tigyan nga ingud kita kang mga kalamidad, mga politikal nga mga divisiveness, siguro sundan natun ang atun nga baganihan nga mag-irimaway kita. Ay, indi natun masarangan dya kon sara lang sangka tawo, pero kon kinahanglan kita nga Antiqueño magbuylog para matib-ong natun ang atun pinalangga nga Antique, parehas kang inspirasyon kag ginbilin kanatun kang atun baganihan. Dugang man kang mga katawhan sa pagpasalamat sa mga opisyales nga wara nanda napabay-an ang lugar kon sa diin natawo ang baganihan kang Antique. Baganihan Evelio B. Javier, ang amun mga activities nga ginhimo, kahapon nagpasibak kami, medical mission, kahapon nga adlaw. Tapos, kaina kang aga, may turning over ceremony kang barangay site nga gintaw-an kang funding kang atun pinalangga nga Congressman Exequiel Javier. Tapos pagka mga 9 o'clock, may mass nga misa nga ginhiwat. Para sa Ko Patrol, Peter Saldivar.